Đi áo gì? Chả hót sắn luôn. Ê, pả khay cọ. Ôi, lắm sự. Chả bánh bán nó kín ên nó. Ơi, cái này. Kiểu theo ăn hà lên nhé. ꞌNọng ꞌkính điêu ải khớm. Ơi, lăng ꞌmá ꞌnị, phá ꞌmá chiến, ꞌcọ tơ ꞌmá lo ꞌmá. Lai ꞌlẹo ꞌmá. ꞌChí ꞌmá, chảu ꞌmá sai ꞌchí ꞌnặn ꞌnọ. Đé nó ải đớ, xin nó ăn miệng nè. ꞌNị sắm đé, ꞌchí ꞌlống sắm đé. Em đi đấy. Cho chị uống một chút đi. Ăn nữa. Báu đảy peng, báu đảy peng. Đi ꞌva ꞌnớ. Ăn ꞌnặn máư ꞌnặn ꞌchí tẳng té ꞌnị. Báu ꞌnị đảy ăn nẳng. Ăn ꞌnị đảy. ꞌPi ꞌnọng ꞌchí kéng ꞌmá ꞌchoi đa, ꞌmắn ꞌlống ꞌnặn đa. Đi pha ꞌlống hả? Pha ꞌlống ꞌmí ꞌsứ ꞌnị ꞌcọ, ꞌmí ꞌsứ ꞌcọ. Sao chết đấy nào? Ôi, chả có mưa đang cứ ướt mà nó. Cắm cứ mà nào mày. ꞌMá tỏn hả? ꞌMá tỏn đi, nói gì ꞌmá tỏn. À, nhớ ra. Sung à, sung à. Sung lắm, cái này sung lắm. Bà hả, ꞌmắn sung tẹo đi lộn, sung nó mới làm nên. ꞌMắn hí sia chắng ta. Đi, lắm sao đây, ꞌmá sáng ý kéng ý ꞌmắn thử. Phải sung ta sung đang áo ấy, ta sung mất tí mà. Xuống một tí. Ngang khiếp thì nó tiếng này em đi. Ôi, tiếng nào, không, không tiếng rồi. Phát nản thôi. Ông ấy phát nản lúc xí rồi cả hả? Đây hả? Đi cho cho ná. Đến chùa nè. Cho cho ná. Con lên đâu ná? Con đi. Ăn tắm đi. Ăn tắm ná, tắm đi, tắm đi ná. Tắm nó, đánh chứ mà năm sao nè. Bớt ra cái coi cưới cái khu của nó sắp sắp đấy. Ăn đi đây, ăn phải rồi. Lắm này, ôi, sao phải nhắn cái gì này rồi. Tắm thế sửa nó lăn cái tốt rồi đấy. Tắm nó cái lạ. Khỏi ꞌtáng bê ꞌnị. Khỏi ꞌtáng bê. Au lễ nghi xã. Lễ nghi nó sẽ cả chân. Lễ nghi hẳn ác đấy. Quay cái lẩu. Nàng mà nó. Nàng mà nó. Ăn đi, au pay đi, ꞌnị ꞌmắn tang ꞌcọ. Au pay tang ꞌcọ, ꞌsới đi tang ꞌchư ꞌnị ꞌmắn. Au pay. Au đi nhôn pay. ꞌCọ pên ꞌnị ꞌcọ chảu khang ꞌnưới ꞌhí pay khang ꞌhí pay ꞌchí. Khỏi ꞌva, khỏi ꞌva, ꞌcọ ꞌnhắng dáng ꞌchí ăn au ꞌva. ꞌChí ꞌva tết ꞌcọ pên, ꞌchí ꞌva ꞌí tết ꞌchí. Ê, nó cái này nhé. ꞌMắn keng, ꞌmắn tết, ꞌmắn tết. ꞌChí ꞌnạ, ꞌchí ꞌnạ, ꞌchí ꞌnạ. ꞌMắn lai ꞌquá ꞌbu điêu. ꞌChí ꞌnạ. Ôi, ôi. ꞌMắn tết. Ba mạt đây, mạt ꞌsướng ꞌnọi, ꞌmắn ꞌtoi, ꞌmắn tết. ꞌMắn tết tô sắng rồi. Cho nó, nó đúc con sáo, ꞌmắn tết. Bây giờ thì cha nó muốn chủ kênh chứ ꞌmắn năng lên à. Nói băm xuống cái này.